Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyentenan bon tardi, bon bon siman, nos ta bek awe djaluna den un otro programa Nos Berdad. Awe djaluna nuebe di sèptèmber 2024, un luna sèptèmber ku a kuminsando i nos ta ketu bai nos ta bek ku un programa informativo i di konsientisashon Nos Bèrdat. Un bon tardi ta bai na tur oyentenan ku ta sigui nos di mes na Boneiru aki i tambe esunnan ku ta for di Boneiru i nos ta hañando hopi reakshon den di mester den pueblo pasobra tin hopi hende bisa pero ya ken ken ta ku boso ken hasi kiko ku boso no. Esaki ta hopi informacion bay. Ta ora di vota ainda no. Ta ora di referendum nos a pidi tur hende vota, nan tur a vota. Tur hende a bay vota anto nos a gana referendum. Awor ke ta informacion nos tin. Nos a duna informacion, awor a yega asina leu abo mes tuma bo decision, ta abo mes a compronde e cos bo mes, anto bo mes ta dicidi riba bo mes. P'esey ta e real democracia no. Tene un hende desinformá, mal informá, manipulá, si esei ta palabra mas duru, pero anto despues bo bisa pidi nan vota pasobra nan no tin nan no sa pakiko nan vota eigenlijk. Anto ora kos bai a bai yendo manera nos kaminda nos ta awe ta esei ta e konsekuensianan, pero nos a informá, informá, informá. Esei ta nos meta di nos programanan pa sigui informá i tur kos ku nos papia. Ta basá riba hechos, facts, ku nan verifikabel. Bai check si bo tin tempu ku pasenshi, bai riba internet, pasobra hopi kas tur kos nos papia ta boña nan bek riba record, kuminsá nan ta registrá ofisialmente tur parti ku nos kosnan nos bin tres dilanti. Ke men di esei ta nos meta pa sigui informá, konsientisá, esei basá nos programa Nos Bèrdat. E un bèrdat ku ta hopi skondí pa for di nos islanan, mas leu ku Boneiru mes. Na Boneiru mes te ainda tin un grupo no ta debe informá, pero nos a sigui hasi nos esfuerso pa pa tòg pa e informashon yega. Anto nos ta hopi kontentu, nos a haña hopi reakshon ku e programa programa djaluna aki, si, a sigui tene e pueblo informá. Sigui tene pueblo su speransa bibu, un speransa ku a wòrdu desmayá años pasá ora ku nan a bisa mi òf nan a bisa e pueblo ku nos por hasi nada mas, e koki nos por hasi nada mas ku e situashon ku ta wak. Anto esei no ta lokual ku nos komo hendenan ta hasi. Nos ta hendenan luchadó, hendenan resiliente, hendenan ku ke bringa pa pa nos derechonan i nos ta lucha pa nos derechonan. I ta esei nos a kana, kana, kana i e programa. Ta yuda banda di tur accionnan cu nos ta haci internacional ultimo temponan, yuda tene e pueblo, gran parti di pueblo informa. Nos ta hopi reaccion di nan cu nan bisa sigui, sigui, sigui. Nan ta hopi contento cu locual nos ta haci. Esaki parti di esunnan cu mira na Facebook cu Kevin a busca modo di bruha cos, pero nan a bruha ta nan mes nan bruha, so tur locual cu nan skibi e bay eigenlijk contra nan mes. Na final pasobra hende nan a mira ahorita ken nan ta. Pero awe tardi nos tin un programa un tiki diferente, nos ta start cu un parti nobo. Nos tin un colega amigo señor Robert Strix, e mester a introduci su mes mas aki rato, ta descendencia Bonaiano, e ta un representante na Kòrsou, e ta biba na Kòrsou, anto pero descendencia Bonaiano, nos grato nos kombersá kuné, lo bai introducí mes, nos hasi un par di pregunta, por lo sa mas mihó ta ken ta señor Robert Strix, pero ta un di e fiel, komo bisa, sostenedónan den e idea, den e lucha, den e speransa ku tin pa pueblo di Boneiru, un speransa ku nos a tene bibu i ke yuda sostené nos pa sigui kana e kaminda di di kambio ku lo tin ku bin ta na kaminda. Nos ta wak kon e parti tèkniko lo funshoná pasobra nos amigo tèkniko tin ku limpiá den aire pa nos por kuminsá pa nos sibi kuminsá. Nos ta pendiente esei un rato ainda. Pero tur esten. Siman pasá hopi kos a pasa ultimo luna otro siman aki nos tabata den exterior trobe si nan a bisa trobe si pasobra nos ta den exterior nos a bai te Europa anto na Europa na e pais Azerbaijan a organisa un un grupo yama Baku Initiative Group. Ta un grupo ku a wòrdu formá, lantá, pa e presidensia di Azerbaijan, pasobra nan tabata presidente di e Non-Aligned Movement, e movementu di paisnan no alineá, esei ta paisnan, ta un grupo di paisnan na mundu ku ta 120 pais, nan ta un bloke den Nashonnan Uní, si den Nashonnan Uní nan ta forma e bloke mas grandi, nan ta paisnan ku tabata kolonisá. Palabranan no ta den mal palabra malu i mas ora papia kolonisá, pasobra awor ku nos tin mas ki papia over di sklabitut, pasobra sklabitut no ta palabra malu mas, pasobra rei a bin pidi despensa, prome minister a bin tene despensa, na Boneiru tur politikonan, ku deputadonan, ku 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 José Herbert tur ta papia over di sklabitut. Ultimo tempu ke men di kolonialismo, e palabra huntu ku sklabitut e palabranan ku nos tin mas ki usa bek. Sin tin tabu, sin tin mester pidi permit of nan rabia ku nos mas, si. Wel, paisnan kolonisá ta e Non-Aligned Movement ei ta konsistí di mayoria paisnan ku tabata bou di dominio di otro paisnan i pa duna un ehèmpel kasi tur e paisnan afrikano tabata kolonisá, okupá. Paisnan suramerikano. Asina gran parti di Caribe meskos ku nos, tur e paisnan ta paisnan ku nan bisa no alineá, anto nan ta bisa tambe nan ta e paisnan no western òf paisnan supdesaroyá, asta nan ya nan yama nos paisnan di terser mundo, esei ta e dominashonnan internashonal. Awel e grupo ei ta un grupo grandi, anto e E pais Azerbaijan tabata tin e presidencia di e pais di e grupo ei e prome cuater añanan prome ya. Anto aña pasa ora cu nan tabata bahando nan a pasa e presidencia awoki pa Uganda a bira e presidencia di e paisnan di e Non-Aligned Movement nan a Azerbaijan a disidi di instala un un comision un un organisacion yama Baku Initiative Group. Pa deal ku kolonialismo. Dikon? Pasobra kasi tur e e organisashonnan aki manera Caricom, Copal, e Non-Aligned Movement, parti di nan metanan ta pa kombatí kolonialismo. Pero aktivamente. Casi mente nos ta mira yun movicion na defensa di islanan manera nos. Ora papia over di konaki tur hende bira ansha pasobra tur hende tin miedu di papia pasobra nan tin miedu pa e paisnan ku ta kolonisa no rabia of no bira onsportief of hasi esaki hasi esei. No, ta algu ku a palabrá, nan mes a palabrá e paisnan, no bisa paisnan oropeo kolonisadó manera. Inglatera, Fransha, Portugal, Spaña, Sueda esun mas ariba na e tur e paisnan ei esun ku a Belgika ku a kolonisa Hulanda esei mi a lubida esun mas prinsipal pa nos Hulanda nan tur ei nan tur ai mester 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 wak kon tin ku atendé ku nos komo eks kolonianan. Anto nan tur ei tin sierto responsabilidatnan ku nan tin ku atendé kuné. Anto den e kuadro ei pero nan a firma e akuerdo tambe na nashonnan ku no por mantené kolonia mas, no por sigui hasi kosnan aki pero nan ta sigui hasié. Nan ta sigui hasié. Anto esei den e e por ehempel den esun ku mi a splika na dje di e Bakunishte Groep ku ku nan a disidí ori pa pa tuma esei komo un di puntonan pa sigui traha riba dje. Anto nan a lanta e e e organisashon ofisialmente pa yuda islanan pa islanan ku ta den situashonnan bou di un poder kolon kolon kolonial ainda. Bou di un poder kolonial ainda pa wak kon por yuda nan den e lucha. Pasobra un lucha hopi duru, hopi solitario e lucha ta pa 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 realisa nos derechonan ku e pais manera Hulanda, Fransha ku Inglatera nan e mes a bai akuerdo firma den Nashonnan Uní ku mester mester handle kuné, mester deal kuné, mester trata hende aki di otro manera pero nan no ta hasiel. Anto p'esei, pero e paisnan chikitu, e yanan chikitu manera nos, sí, nos tin apenas dies pico mil hende, Hulanda tin dies pico miyon hende, bo magina un relacion asina no por funciona nunca saludabel, pero no ta nos so, tin otro paisnan, so nos sa di nos so, anto nos sa nos derechonan, otro banda kico tin na nos fabor cu nos por yuda, nos sa so cu nos chikitu, cu nos tin maki papia. Pasobra si nos papia, asta te na bisa mi dianan aki of las temponan, ey wi betaal bepaal. Si, pero Hulanda no, ta cierto cosnan cu nos falta informacion. Informacion cu nos falta ey ta informacion nos kin sigui yuda duna otro cu nos a haya derecho. E derechonan cu nos a haya si nos sa nan, anteori nos por comprende mas miyon cu nos no mester perde. nos kultura, entreg'é, nos por entregá nos entidat, entregá nos idioma, entregá nos norma i balornan, entregá nos historia, e tradishonnan ku nos tin, nos manera di biba. Nos por entregá e kosnan ei na ningun kosto, ni kon chikitu ku bo ta. E pais ei ku a pone hopi nos kere loke no ta bèrdat. Ku ta sobra nan ta asina yamá rule nos, ta nan tin ku disidí i bisa no, nan tin ku yuda te na un límite. Anto e límite ta kaminda ora nan drentando bo partinan ku bo tin derecho di ten. Bo tin derecho di mantené bo kultura, derecho di mantené bo entidat, derecho di mantené bo idioma, bo tradishonnan, bo norma i balornan, tur lokualnan ku Haciendo bo derecho pa bo yunan progresa riba bo isla, pa bo yunan ta den puestonan ku posishonnan ora nan ora e isla desaroyá. Kon e derechonan ku nos tin, pero no ku nos no tin informashon aki, nos no haña nan, anto nan nan tin henter un gran parti, un gran grupo di nos isla dominá bou di un informashon falsu. Manipulativo no berdad. No ta berdad locual cu nan a pone bo kere ei no ta berdad. E berdad no ta esey. Ami bisa e berdad duro no ta berdad. Anto ta hopi dificil pa cambia algo cu tin hopi aña hinca den un pueblo hinca den hende pa cambia awe pa mañan. Pero nos sigui splika ku no ta bèrdat, pasobra lokualnan ku bo a bisa aki bo por bai riba internet bai wak Nashonnan Uní, bai tratadonan di derechonan humano, pero tambe wak artíkulo shete tres. Mi a usa un artíkulo ku ta esun mas mas fuerte den henter e diskushonnan ku nos a papiando over dje. So esei ta nos meta presimpal, lokual nos a focus riba dje pa nos bai kai bai artíkulo shete tres di Nashonnan Uní, e Karta di Nashonnan Uní. Anto e artíkulo shete tres ta ora bo ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon, anto e ora e ta bira efektivo, e ta bin e ta wòrdu poné den funshon bèk. E tabata tei, si, nos tabata tin e artíkulo òf nos ta bou di e sistema di Nashonnan Uní promé ku 55, si, 54, ora ku nas a Mi ta duna un nota hopi interesante awe pasobra historia nos sabe si, pero nos sa e historia tin mas banda. Un banda di nos historia ta ku na aña 54 nos tabata riba e lista di Nashonnan Uní ainda ora ku nos no tabata Antillas ainda pasobra nos tabata e teritorionan anto Hulanda a purba kita nos for e lista na 54 pero ora ku Nashonnan Uní a bisa Hulanda wara rato bo a manda gobernadó ta ken ta representá? E ta representá e pueblo tòg? Bo por bin manda gobernadó bin splika nos akinan ku e pueblo ta un pueblo ku a bira liber, un pueblo ku ta igual etcetera. E ora nan manda nan mand'é bèk. Ta Eraskin tabata gobernadó e tempi. Su aña despues nan nan a drai Hulanda mes un pia. P'esei nos na 54 ora ku nan tabata selebrá statut pa pa tambe Hulanda na mes momento ta bai selebrá kon i ta kita nos federalista. Esaki ta otro banda di historia ku nos no tende, kont'é e tardi, esnan ku a sigui nos tin algu mas pa nos sigui pensa i sigui pensa bek mas leu over di nos kiko kon nos a kana dikon nos a papia lokual nos a papia bay. Na e mes momento 15 di desèmber ku nos tabata asina yama selebrá statut selebrá na e mes momento Hulanda ta buskando pasando mundu un fastball pa kita nos for e lista di Nashonnan Uní pa kita nos kompletamente for e bista di mundu. Esei tabata e plan. Bisa ku nos ta un pais outónomo, pero e no a kaba kompletá e outonomia ke ta supos di a hasi nos. Pasobra e bisa esei tin bai hasié den ku tempu. Esei ta triki di Hulanda. Pero nan a para Hulanda e momento i bisa no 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 no, bo no gezaghebber un gobernador bin hasié pasobra e ta representá e pueblo tòg, ta bo e representá, ta rei e representá. E ora e siguiente aña nan a wor si nan a logra, si ora nan a bai ku otro un plan. Da Costa Gomez ku a gana elekshon, ku ta esun ku tabata bringando pa outonomia di Antias, kiko a pasa? Mexico e sistema ku nan a hinka nos aden, nan a us'é kampion den momento, kampion nifiká di mala fe. Nan a gana elekshon, pero Hulanda no tabata tin nada òf no tabata tin, no ta ke pa esun ku a gana elekshon pa e Nashonnan Uní komo e gobernador di e tempu ei pa bai papia over di Antias. Pasobra e si lo a sòru pa nos haña un outonomia mas mas korekto, mas al tanto ku ta kuadra ku un outonomia. No outonomia ku a bis'é ku boka, pero ora lokual ku tin skibí den e statutonan ta tene e poder na Hulanda. Esei no ta outonomia ku a yama. Esei a yama un subordinashon kamuflá, anto a papia ku boka, pero ora bo lesa e statut bo mira ora ku bo no tin outonomia, pasobra si un hende por desidí riba di bo somewhere, esei no ta outonomia mas. Outonomia nifiká ku bo ta igual ku otro, anto bo tin relashonnan ku bo por diskutí ku nan ku otro. No ku amo a bin pone un medida riba di mi, esei no ta outonomia mas. Anyway. Esei ta loke a pasa ta ora na na 55 Da Costa Gomez gana elekshon anto pero Hulanda a sòru pa e elite di Antias Kòrsou Jonker si ami a bisa awe tardi pasobra ami e koke ta historikamente nan a komete un krimen kontra nos. Ami sigur p'esei mi a pia tardi, anto crimen nan tin keda corda, esun nan ku no ta sa tin corda bai puntra nan, puntra famia, puntra loke sea, laga nan splica bo, laga nan splica bo, no djis ariba ariba buska e informacion aki anto laga nan splica bo ku bo ta ku bo ke duda of ku bo ke fact check loke nan a bisando aki. E ora ei elite nan a forma gobierno laga ganador di e eleccion pafo. Anto manda un grupo, un representante di e gruponan elitario di nos islanan, si. Ki nifiká grupo elitario? Ta e hendenan ku ora ku ora ku sklabitut a pasa nan tabata shon, nan tabata doño di tereno, doño di negoshi, doño di kunuku, nan tabata vitonan, alias bomba. Asina e grupo ei, e gruponan elitario, ta esunnan ku a sigui dominá un parti polítika grandemente. Anto nan, nan interes no ta pueblo, nan interes no ta e hendenan, interes ta parti di e kolonisadó ku a tene nan den e posishon, a sigui duna nan privilegionan, a sigui duna nan posishonnan pa nan por sigui. P'esei a bin ku kuenta di nominashon di ridder in de orde. Di Nassau, Ridder di Kiko ku kual ei, tur e nominashonnan ku nan a bin kuné di kondekorashon real ta pa duna rekonosementu na esunnan ku tabata yuda e rei òf e kolonisadó kontra di e pueblo. T'esei asina ku e a nase, asina nan a keda hasié tambe. Ke men di asina bo haña kondekorashon ta pasobra bo a sirbi. E interesnan di e kolonisadó, anto anto bo a bo a traishoná bo mes hendenan den nan derechonan ku nan mester. Esei ta asina ta esun ku mi saka durante par di tempu pa nos bai komprendé es kos aki. Mi saka un par di aña nan lo bai splika e kos aki bèk den historia, manera awor ku nan ta splika tur hende awor ke kasi katibunan na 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 punt firkante, no punt firkante, kasi katibunan na Saliña, unda kasi katibunan ta. Nan ta splika nos un bes aki. Años tur hende a bisa kasi katibu, no, no kasi katibu kon haitano. Kon ta e propaganda di Hulanda. Esei nos ta bai haña sa un bes aki. Ami a bis'é, mi a bis'é años pasá, hopi hende a rabia ku mi, pero awor ki nan nan a obligá mi bis'é pasobra nan por sigui skonde e bèrdatnan ei. Ta meskos lokual mi splikando over di diesnuebe sinkuenta i sinku, ora na e momento ku nos ta selebrando Statuutdag, na e momento di diesinku di desèmber, e mes momento Hulanda a logra via presentashon di un mira ken ta presentá e e resolushon, Merka, USA, ta presentá resolushon pa kita Boneiru, no, kita Antias, Boneiru ta den parti dje, fo'i Nashonnan Uní su lista, ke mende pa sa kon politikamente kon nos historia hinká den otro, ke mende nos ta selebrando Statuutdag grandemente. Hulanda celebrando aya banda nan con nan a logra kita nos islanan fe bista den mundo pone disfase completo. P'esei yu hende no sa mas despues di einan kico a para den islanan aki pasobra laatste par di añanan pasa nos a ora nos ta den exterior of na Nacionnan Uní mes nan bisa pero si Boneiru, Antillas no. Nos tin otro informacion. Si, Hulanda. Hulanda splica nos cu boso tur ta igual den Reino. Boso tur tin mesun derechonan. Boso tur ta. Kico? Esey nan a bin ta splica fe tempo ya. Pasobra nan sa cu niun hende mas no a papia na e nivel internacional. Esunnan cu tabatin un bos cu a yega hopi leu. Ku e parti internashonal, pero ku no a logra no a logra kompletamente pa internashonalmente wòrdu alineá tras di e pensamentu di nan, tabata por ehèmpel Betico Croes, si, ora ku lo a logra komunidat internashonal su tras pa e por a atendé ku Hulanda, mesora el a dispas'é misteriosamente. Of, no misteriosamente, kuminsá disputabelmente su morto. Anto hopi di nan a bisa no ta un morto, un no tabata aksidente, un aksidente hopi kuestionabel. Pero Wiels ta otro ku tambe tabatin un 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 kuminsa un un pensamentu un un bos hopi direkto riba e e nivel kon Hulanda ta trata islanan no basá riba lokual ku supos di hasié pero e tambe dor di su bos fuerte e tambe a wòrdu asesiná. Tin mas tambe tin mas manera Clemencia na Kòrsou. Un par mas, kada nòmber nan mester ora aki, pero paksa ora ku yega na e nivel di kòmbersashon aki, Hulanda ta ta bira onsportief, ami a kere si, pasobra e no ke pa nos konta e bèrdat di di nos islanan mas aleu, di esei nos a logra hasi, ora nos ta splika nan di no, no ta asina, Hulanda a bisa nos semper ku boso tur ta igual, boso tur tin tur mesun derechonan, boso tur tur kos riba e islanan ahi. Awel, t'esei no ta e bèrdat. T'esei ta e bèrdat ku nos a sakando afó. I ta p'esei nos a splika ora ku a splika ora ku ora ku ta selebrá Statuutdag akinan, Hulanda a selebrá kon la kita mesun fecha, diesinco di desèmber, nos a wòrdu kitá for di e lista di teritorio sin propio gobernashon. Esei ta un dato históriko pa tene kuenta kuné ku ora ku bo mira un selebrashon akinan, Tene kuenta ku tin otro un kos mas dip tras di selebrashon ei. Tin un otro un kos ku bo no ta mira mesora. P'esei mes e aña aki e selebrashon di Dia di Boneiru, e manera ku lo a wòrdu atendé. Ami a ami ta tin un entrevista na un nan a entrevistá mi na un radio na Kòrsou. Nan a entrevistá mi, anto mi a bin nan a puntra mi pregunta ei kon nos a eksperensiando e kon. E sintimentu ta na Boneiru ku e e selebra kuminsá ku e dia di Boneiru dia di bandera mi ke bis'é e stal di e e palabra hopi hopi un palabra hopi ku a wòrdu usá hopi mixto pero no mixto ta e palabra dirèkt tin un e e poblashon ta dividí den vários grupo tin un tin un grupo ku ta konsiente di e realidat di Boneiru, si, tin un grupo silensioso ku ta konsiente, esei grupo silensioso sa ku ora ku nan asina nan abri nan boka duna idea, mesora nan ta bou di menasa, anto esei no por den un pais ku nos ta yama nos mes demokratiko, un pais ku tur hende kana saka djente ku otro, pero asina ku bo ke duna bo opinion. Bo ta den, bo ta haña bo den un situashon hopi kos, ta p'esei ta poko di esonan, p'esei nos ta rekonosé e e balentenan, esunnan ku tin kurashi ku a disidí di bai ku nos Azerbaijan, esei ta nos heroenan, asina nos a yama nan, a yama nan einan, heroenan di Boneiru, pasobra esunnan aki ta esunnan ku por papia pa nan mes, anto papia e bèrdat, pasobra lokualnan ku nan a bisa ei, mi ke pa un hende bai bisa ku no ta bèrdat, naturalmente bo bèrdat ta diferente. di nan, pero esei ta nan bèrdat, esei ta nan realidat, i esei ku hende por papia su realidat, ta meskos ku abo por defendé ku tur kos ta bon pa abo, ku tur kos ta masha bon pa abo, esei ta problema, bo tin mag bis'é, pero esun ku si ta pasando tambe tin derecho di bis'é, esei ta e problema ku hopi di nos no ta no ta no ta no ta realisá ku derecho ta pa un. E ta pa otro tambe. Meskos ta pa bo, e ta pa mi, anto no e ta pa bo so, anto anos no. Mi kier sa tin posibilidat awoki pa no haña kontakto ku señor Trix, Robert. Bon tarde, Robert. Bon tarde mi amigo James, Dios bendiciona bo ricamente y tur e pueblo di Boneiru. Mi ta spera cu mi ta drenta bon. Mi ta kontentu ku porfin m'a haña e oportunidat di bin padilanti pa yuda den e kousa di James i e pueblo boneriano. Mi mes tin 67 aña awor aki, ultimo añanan mi trabou prinsipal ta guia e ser humano mentalmente i spiritualmente. I mi ke bisa djis en korto, mi ke duna un relato kon m'a konosé James. Un dia. Mi a lanta, mi a yega Boneiru, anto algo bisa mi, Buska e hòmber ku yama James Finis ei. Anto asina mi a yega serka dje, anto mi di ku James, Hey, algo a bisa mi ku mi tin ku buska bo pasobra bo tin, bo tin un meta. Bo tin un vishon. Bo tin algu ku bo ta hasiendo pa e pueblo. Anto asina ei, fe na e momento einan ta tin un sinkronisashon spiritualmente entre James su persona ku mi persona. Fe na e momento einanan m'a kuminsá di tene James tur dia den mi orashonnan. Pa asina kada kos ku James ta bai hasi, e hasiele ku e boluntat djariba. Hopi bia mi ta bisa e hendenan tin ora nos no ta komprondé ora nos ta kòmbersá ku otro, pasobra nos ta tur kos nos ta gusta skucha. Nos ta gusta skucha lokual ku nos mes ke skucha. Mi rumannan James ta un hòmber no kaluroso, e ta sensibel. Anto e bunita di James ta ku e ta gusta laga otronan bria pa e por alkansá e meta. Anto asina mi tabata ei na Boneiru tempu ku nos tabata rekolektá, mi ta lubidá nunka mas, ku den kayanan di playa, Mi tabata, tur auto ku pasa tabata tira algu den e skalchi pa e kousa. Anto asina ei, for di e dia einanan, m'a sinti ku lo mi guia James spiritualmente den su kousa. I kada bes mi tabata bis'é, James, ta mi ta bo guia spiritual. Mi ta guia bo spiritualmente pasobra James su tarea ta pa prepara e pueblo pa e pueblo sali padilanti. Mi ke bai den un historia, si ku nan permiti mi, tin un frase ku ta bisa, Un pueblo ku no konosé su historia ta kondená pa repetishon. E frase E pueblo ku no konosé su historia ta kondená na ripitishon ta un di e sentensianan popular ku ta enserá un gran sabiduria. Aunke su orígen esakto na a yega nos kada dia, hopi a us'el ku mayor òf menor éksito. Pero kiko e frase aki ta nifiká eksaktamente? Ban ku mi un ratu asina. Den un viahe di mentenan briyante manera esun di confusion, nos, e ser humano, ta condena cada bes, cada bes ripiti e mesun fayonan, e mesun erornan. Si, anto nos ta kapas i nos no ta siña for di dje. Historia di pueblonan, Si nos opservá e historia di e pueblo i e humanidat, nos ta enkontrá erornan ku ta ripití di forma konstante. Si nos wak awendia, nos ta mira e mesun kos. Konstantemente e ser humano ta keda ripití e mesun historia i ta kometé e mesun fayonan. Aunke ku nos sa kon dañino un guera por ta, nos ta kòrda for di kuminsamentu di tempu e ser humano ta den un guera konstantemente sin tin e kapasidat pa aparentemente solushoná e problema. Ta. Tambe nos ta enkontrá nos ku krisisnan ekonómiko fuerte ku ta destruí nos mundu kapitalista ya ku pa años. Miyones di persona a wòrdu riuná dor di e kulpa di spekulashon i e ambishon sin límite. Asina nos, sí, nos e hende a keda ripití eror tras di eror. Awor den e ámbito europeo ku James a kabi papia hoy, hopi a trata na goberná e kontinente bieu. Nos taña un fe kuminsamentu, Alejandro Magno a biaha dor di henter Asia pa aneksá un bon número di teritorionan. Asina nos por papia di Napoleon, asina nos por papia di Adolf Hitler, a intentá sin éksito. Awor, pa terminá e pregunta ku mi tin ke hasi, Dikon e kos aki ta pasa? Kiko tin den e mente di e hende ku ta hasi nos trompeká kada bes riba e mesun piedra i ta sigui kometé e mesun erornan, aunke ku nos sa ku nan no tin sentido? Dikon esaki ta sosodé? Ta kosnan ku nos komo pueblo tin ku puntra, komo ser humano tin ku puntra, dikon e kosnan aki ta sosodé? Tin un splikashon, tin un splikashon rashonal. Mi amigunan, mi ta kontentu ku James a hinka mi den e programa aki. Anto, ta for di siman pasá e plan tabata ta pa mi drenta, pero hopi bia nos ta plania algu, pero ta ora e momento yega, e momento oportuno, mane awe, awe ta e momento ku mi haña e oportunidat di kombersá ku bosnan un ratu huntu ku James. Mi ta spera ku otro siman nos por hinkere den un bachi kaminda ku nos ta mira otro riba Facebook, anto asina ku nos por komuniká muchu mas bunita. Mi ke laga e frase aki, Sabiduria nos ta hañ'é den inteligensia puru. E ser humano, nos como boneriano, ami, mi papa un boneriano, mi mama un boneriano, nos, ami, fena chikitu, si mi por duna un testimonio cortico, mi papa tabata traha na isla, na Shell e temponan aya, anto asina vakantie yega ta buta mi riba Debbie, Debbie tabata e barco cu ta hiba gas, mi kier sa cu tur e cos na e Boneiru. Es decir, tur vakansi no tin un vakansi ku mi no ta na Boneiru. Asina mi a stima e isla, asina mi ta kòrda kon mi tabata piska riba waf, asina e isla Boneiru te awe e ta den mi kurason. Anto e ta den mi kurason di un forma spesial. Kiko e forma spesial aki ta? Pa hasi e pueblo di Boneiru pa nos tur bira mas un usa un inteligensia puru den e lus divino ku por guia personanan di tur pais. Ta importante ku nos no tin ku laga otronan guia nos, pero nos tin ku guia nan. No por ta posibel ku un hende ta bini na mi kas Anto e ke guia mi en bes di ami gui'é. Señor a permití, anto el a bisa nos, el a primintí nos ku e laga su lus bria riba kada uno di nos. I esei ami ta e focus riba dje, ku Dios su lus ta riba James, ku Dios su lus ta riba e. riba su pueblo boneriano, anto tin algo hopi importante ku mi ta skucha hopi boneriano ta bisa mi akinanan, bo mester ta kontentu ku awor aki ku bo ta penshunado, ku bo a traha un tempu na Hulanda, ku bo ta haña. Hulanda ta na bo. Mi ta bisa nan, si mi no a traha na Hulanda no, Hulanda lo a duna mi. Mi ke puntra awe tardi e e penshonadonan, pasobra mi tin tio penshonado ku ta bisa mi, Tur kos ta bon, nos ta bon. Pero den e nos ta bon einan mes bo ta mira den nan wowo ku nan ta bisa ku e kos ta bon. Mi ta hasi un pregunta na e pueblo di Boneiru awe tardi, Dikon Hulanda tin bo sèn? E tin bo sèn pa e parse pa hasi manera e ta duna bo algu. Pueblo di Boneiru i kualke otro pueblo di Kòrsou aki tambe ta ku nos mes sèn. Nos ta risibí lokual ku ta meresé na nos. Anto si ta asina, tur ami ta puntra, Duna mi pa mi mes dirigí mi mes finansa, pa mi mes dirigí mi mes kos. Pero pa mi yega riba e altura einan kaminda James ta, pasobra James no ta kualke persona, James tin un vishon, e vishon einan el a hañ'ele di ariba. Anto si nos mira bon, hopi ta papia kuenti bin na poder. Pa yega na poder, pa yega pa nos mes por dirigí, nos mester hasi un kambio mentalmente, spiritualmente. Nos mester kuminsá wak kon nos mes por hasi nos kosnan. I mi ta bolbe ripití, A yega, mi tabata huntu ku James algun luna pasá na Boneiru. M'a mira kon e pueblo boneriano ta bai bèk kunuku, anto stat ta keda ku esun ku ta imigrá ku ta bin Boneiru. A yega tempu pa e pueblo boneriano, i no e pueblo boneriano so, Nos kuminsá skucha, analisá. Anto segun ku nos ta skucha, si nos ta analisá, nos no ta kritiká, nos ta hasi pregunta. I esei ta hopi importante, skucha i hasi pregunta. E pueblo, un pueblo mester stòp di kritiká. Dia nos kuminsá wak e kosnan bon ku nos ta hasi, nos ta kuminsá stòp di kritiká, pasobra ta lógiko ku ora ami ku bo ta kritiká, ora ami ku bo ta den konklave, ora ami ku bo ta reklamá algu, si mi skucha bo, anto abo skucha mi, mi ta bin ripará ku, epa, nos ta riba mesun liña, nos ta riba e mesun kaminda. Anto dia ku nos yega einan, ku nos ta riba e mesun kaminda, nos ta riba e mesun liña, esei ta e momentu ku pueblo, mi ta papia di e pueblo boneriano, pero mi ta papia tambe pa tur e otro pueblonan. Tempu ku James a kuminsá mi ta kòrda ku tin hopi hende ku a bin papia di Kòrsou, di Sint Maarten, di Saba. Te awe mi ta puntra unda e unidat ei a keda? Dikon e unidat a spat for di otro? Nos no a siña, nos mes ta papia, nos mes ta hasi i na final Nos no ta siña nada di lokual ku ta sosodé. Nos ta mira e kosnan ta sosodé. Lokual riba e kaminda ku James ta awor aki, riba e kaminda ku nos ta bai kana awor aki, ta un kaminda firme, un kaminda ku nos ta kana ku nos bounan habrí, ta un kaminda ku nos ta keda gefocus riba unda nos ke bai. I mi ta bolbe bisa. Mi ta bolbe ripití, si nos mes ta tin nos finansa den nos man, bo ta kere ku Hulanda ta duna bo, mi sa ku ta mil òf ta nuebeshen dòler pa luna por nada? No tin nada, nada, nada ku niun hende ta duna bo por nada. A yega tempu pa nos sali padilanti. pa nos lucha pa lokual ku nos tin, anto pa asina nos por krese, anto pa nos kuminsá Guia nos mes mentalmente i spiritualmente. Paso si nos ta bon na mente, nos ta bon spiritual, nos ta mira, bo ta bai mira e trabou ku James ta hasiendo, no ta propaganda, pero bo ta mira e trabou ku James ta hasiendo, bo mes ta mira awor aki kon e sistema mes ta bai kontra di dje. Dikon? Na momento ku bo bisa bo bèrdat, na momento ku bo sali pa e bèrdat, bo ta haña bo un be. Pasobra si no ta tin mentira, mi ta puntra awe, dikon Hulanda no ta bisa wèl, mi ta bai traha huntu ku James, nos ta ban kana e kaminda pa nos duna e pueblo bèk lokual ku ta di e pueblo. Esei ta e importansia, duna e pueblo bèk lokual ku ta di dje. Mi ta spera ku e poko ratu akinanan ku mi por a hiba un palabra, manera mi ta bisa atrobe, mi ta spera ku nos por mira otro, pasobra esei ta hopi, pa ami ta hopi importante ku ora ku mi ta bai live, ku mi ta gusta ku mi ta mira e hende ku mi ta papia kuné, anto pa e hende tambe por mira mi, pa asina bo mira e pashon, e selo pa e trabou ku James i e otronan ta hasiendo pa ku Boneiru. Pasobra Boneiru ta un bunita isla i ora un kos ta bunita tur hende kere. No laga niun hende kita bo tesoro ku a regalá abo. Boneiru a wòrdu regalá na abo. No laga niun hende bin kit'el for di bo. Pasobra mi ta bole bisa, si Boneiru no tabata dushi manera e ta, bo ta kere ku nan ta kore tantu asina tras di dje? Laga nos kuminsá na habri nos wowo, laga nos kuminsá na habri nos kurason, laga nos kuminsá na mira e realidat. Stòp di bringa otro, lubidá lokual ku a pasa, abo ku a faya, abo ku por ta kere hasi algu pa bo pais pero ba kai siegamente den un trampa, sali, sali bo bisa. No a faya. Anto dia ku nos kuminsá na aseptá nos fayonan, e dia ei humanidat i sigur e pueblo di Boneiru lo sigui padilanti. Mi rumannan, te aki mi ta bai sigui skucha James papia, anto si tin algu lo mi tei. Danki, danki James ku nos ta bai sigui tur djaluna. pa nos konsientisá e pueblo boneriano, pa nos enkurashá e pueblo boneriano, pasobra e pueblo boneriano ta un pueblo i tur pueblo ku nos mester ta liber. Liber den e sentido ku nos ta saka e mente di sklabitut for di nos mente, nos ta saka e spiritu di Sklabitut for di nos mente, anto nos ta hinka den nos mente e vishon di ta un hende liber, liber pa ekspresá, liber pa aseptá, liber pa te asta ora e faya, huntu nos por bini pa bisa nos lo no kometé e mesun eror manera manera m'a kuminsá. Un pueblo ku no konosé su historia ta kondená na ripitishon. I tristu ta ku tin hopi pueblo ku ketu bai ta keda hasi e mes un eror. Mi amigu James, bo ta ei? Sí, Robert. Danki, danki. Hopi danki pa e palabranan di motivashon i tambe hopi inspirativo. E ta nos realidat. Sí, hopi danki. Robert, hopi danki pasobra tin un parti no, tin un parti ku ta hasi nos nos situashon hopi urgente ku nos no ta realisando. E ta, komo mi sa, numerikamente òf mihó bisa na kantidat. E pueblo boneriano ta den un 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 no decadencia, den un eliminacion, e ta cabando, e e cabando nifica laga pasa ora bo tin un un bari of un hember cu bo bisa cu dies liter di awa den dje, cada dia bo perde un liter, despues dies dia a sobra cuanto den dje? a sobra un liter por ehempel. Despues den nos caso nos Boneiru nos tabata nos mester e grupo isleño boneriano nativo local cu ta tin nos manera di biba, nos cultura, nos sistema di norma y balornan, nos tradicionnan, nos identidad, nos nos cu ta reconoce nos como boneriano of Boneiru, ta tur pueblo ta asina, ke tur pueblo ta mesun cos, pasobra Boneiru ta diferente, pero den nos caso esunnan cu tin e isla bou di maneho of esunnan cu ta dirigiende sea gobernantenan of lidernan di comunidad cu no ta necesariamente gobernante pero nan tin influencia grandi pasobra esunnan cu ta papia duna opinion no ke papia ke bisa cu tin un problema grave cu nos awe despues di apenas dieskuater aña un decada cu nos a worde reduci te na menos cu nos ta mas di 30% un tercera parti di e pueblo entonces esey ta ta den den como se den terminologia internacional si un ta bis'e palabra mi papia awe e zona duro pero aki un par di aña ora cu nan studia caso di Boneiru mescos cu nan ta splica nan un bia mas e temponan corto aki cu casnan cu nan yama casi catibo na salia no ta casi catibo nan ta. Nan a pone tur hende kere semper, kasi katibo, kasi katibo, no, ta un kas, ta un kos tan masha abusador. Hulanda a hasi ku nos pueblo ora ku nan a trai kon ei, pa gaña mundu, despresiá mundu, asta nos a kere awe ainda ta kasi katibo, esei ta un di e manera kon Hulanda a trata nos, pero ami tin magi bis'é awe pasobra nos lidernan ta koperá ku nan. Ta koperando ku nan pa e kos sigui kana. Ta p'esei mi bisa tambe e asuntu di Boneiru su situashon e ta urgente, p'esei nos a nos obligá di laga tur kos para, sakrifiká tur kos wak kon nos por trese e situashon di Boneiru su na atenshon misa di komunidat internashonal pa wak ku tin chèns di wanta skapa e boneriano di disparsé riba Boneiru. T'esei ta e meta. Entonces ta e parti ku tin ku spierta nos rumannan pa fo'i Boneiru, ku a papiando fo'i Boneiru, ku e pueblo boneriano ta kabando na un speed masha rapido mes. Anto si sigui papia, nos lo sigui hasi nos esfuerso duru duru, pero si otronan no no lanta nan bos bisa koke tin ku stop awor, para yuda para e kos aki, e boneriano riba Boneiru lo kaba. Caba no mester ca pertenece a kens bo papia. Ata ata mi tin trabou, ata mi biba, pero statisticamente ta mes cu bo bisa, statisticamente mi ca cifra na final mes cu bo cobra 2000 dollar fin luna ora cu bo salaris. Anto 2000 dollar bo tin paga cas, bo tin paga hipoteek, bo tin paga cuminda tal sobra. Ta mes cos Boneriano tambe statisticamente nos a baha bira menos of mas di 30%, esei statisticamente nifica ke ta bahando na un nivel, anto 30% ei ke ta awe e pronostico tabata pa 2030 statisticamente nos lo yega 30% pa 2030, esei tabata statisticamente na 2017 ora ku nan a publica e statisticanan. Ke men di loke papia ta ta papia over di idea, pensamentu, a bai statisticamente ta cifras, cifras ku esunnan ku a ke ta masha sabí mes si yuda e pueblo komprondé ku e pronostiko tabata pa 2030 e manera agresivo di imigrashon, eliminashon di boneriano den tur forma. Nos lo tabata na 2030, 30%. Awe nos ta shete aña delante. Awe nos ta shete aña delante di e statistica. Mi a disi ta un datos ku nos tin trese pa pa lanta hende nan manera bisa pa nos ripiti, historia ripiti, historia ta ripitiendo. T'esei e ta pasando anto nos tin ku spierta esei. Hacié mas clear posibel pa nan comprende cu naturalmente mi bos ta ey, Robert su bos ta ey tardi, mañan tin otro hende a papia na radio, pero te te esunnan cu bo papia, te esunnan ey so ta ey, sobranan silenciosamente nan ta disparciendo, anto esey no por. James. Bo tin rason, pero tin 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 un par di aspekto. Tin tin dos minuut, Robert. Dos minuut, Dos dos minuut. minuut. E ta Nas masha nas enseña fácil. koe, nas Nos enseña no koe. ta tende ki nos no ta lider, James. Ma bisa bo kaba nos ta guia, nos ta guia e pueblo. Un lider no ta guia, nos ta guia nos ta di e pueblo ta uno. Anto e di dos ta pa nos sera, James. Kon por ta posibel si mi ta stima mi pais mi ta bai fo'i di mi pais? Ayer mi a puntra nan bon, ken bosnan stima? Bosnan stima Hulanda of bosnan stima Boneiru? Pasobra si nos ta stima nos pais, ta nos tin ku bini bek anto pa nos forma, buta forsa huntu pa nos por saka e pais padilanti. P'esei mi ta puntra tur esnan ku ta bisa kuenti stima Boneiru. Si bo stima bo pais, ki mishi bo ta bai for di bo pais ku manera bo a bisa statisticamente awor aki 30% a sobra. Feliz tardi, danki James. Danki Robert, danki pa tabata hunto ku nos den programa. Otro siman bo tin mag bisa tambe ta of nan lo saka for ta famia ken bo ta na Boneiru. No hay chance pa un trabo paso. Ora si no tene e straño papia nan ta ken sa e ta, famia ken e ta. Wel, otro siman bo tin mas explica ta famia di ken Robert ta, anto anto mas detayesnan over di esaki. Pero danki pa a comparti un parti di tardi cu nos. Nos ta hopi agradecido cu Robert a ta join nos den e programa y nos lo sigui asina mas bia tambe sigui combersa riba topiconan ku ta importante pa nos na Boneiru, pasobra esei ta meta di nos programa, pa konsientisá i informá. Bon, asina nos a yega na final di un programa awe tardi, un programa diferente, pasobra nos ta tin un bos diferente, un ángulo diferente, un approach diferente banda di nos parti facts facts mi tabata spera den prinsipio, pero señor Strix Robert tambe tin un parti spiritual, un parti motivador ke ta trese den programa huntu ku nos pa nos sigui e kaminda di Cambio pa Boneiru, nos berdad. Sigui sintonisa nos otro siman na mesun ora, na mesun emisora, Voz di Boneiru. Bou chao, bon tardi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla.